Let's give it up for Punong Barangay Bruno Ebar Jr. for his welcome message. Let's welcome him with a warm round of applause. Mayad nga gabii sa tanan. Sa tanan-tanan nga balikbayan, sa amun mga bisita, ilabi ra gid sa amun mga dinapit nga mga bisita, katulad ni SP Dr. Suelo Bernardo Tobianosa. Palakpakan natun si SP. Si SP, nagtigayon kang atun himuon nga kasilyas, public use, pero public use during the affair only, worth 1 million. So, kabay pa, ma-materialize ria. Once you are here during the affair sa Magdalena, you are going to open the gate, the door, kag magasirak ang sulo sa basin. Kon ikaw mangihi o kon mamus-on, it's there, ha? You will be guided by the light. So, ang himuon, darwa ria ka floor. Ang first floor, it's a little convention hall. Kag sa idalum, restroom kang girls and boys. Also, I would like to acknowledge the presence of my partners in barangay, Liga ng Barangay, headed by Honorable Fritz Gerard Policar. Palakpakan man natun ang mga kapitan nga nagsuporta kang atun show this evening. Also, with the Barangay Council, nga wara pagkataka sa pagbuhat kadya nga entablado, sa suporta man kang mga pumuluyo nga may manikasingkasingun nga baratyagun. Ginapasalamatan ko man ang BHW, Barangay Tanod, nga nag-ugyon mahimo lang ang dya nga programa. So, kadya nga gabii, i-reopen namun ang Urugyao Festival, wherein many years ago, kang si SP, ex-SP Roger Entica ang kapitan kang atun barangay, naghiwat kita kang Miss Urugyao Festival. I forgot the date. I forgot the year. So this year, gin-reopen namun. Ang dya nga paindis-indis, gin-open sa tanan nga banwahanun nga maliyagun. Kay rugya sa Magdalena, namag-o ang mga kadaragahan. So they would like to witness kon ano gid bala ang pag-indis-indis kang atun Urugyao Festival, lin-ay ka Urugyao Festival. Also, I would like to acknowledge the presence of our Miss Antique 2025, si Miss Brittany. Another one, our Mister University of Antique 2025. Ay, nalipat ako pangaran. Sir, sorry. Another one, bantog nga choreographer, bantog nga organizer. Another person. I almost forgot their names, kay excited ako kadya nga gabii because this is again the first time nga gin-rewind ang dya nga organisasyon. Kag sa tanan-tanan, malipayon nga gabii, stay as sweet as you are until the program ends. So, ang mga sponsors kang atun programa kadya nga gabii, ipahayag karon kang atun MC of the program. So our organizer, our MC, is no other than Barangay Kagawad Honorable Carlos Coratza. So I hope everybody will do the dance Coratza after the show. So, sariwa, mayad nga gabii kaniatun tanan rugya nga nagtambong. Duro gid nga salamat and God bless us. Thank you. This time, ladies and gentlemen, let's listen to a message to be delivered by the district SB member of this barangay. Join me in welcoming SB Willie Imar. Good evening, everyone! Aw. So, mayad gid nga gabii kanatun tanan. I'm sorry nga na-late ako, kay halin ako sa Iloilo, kay may gin-asikaso ako sa may hospital nga akun intindihun gid. So, nagapungko ako nga nagaingud kay Kap Bruno Imar. Nagakuon gid ako kana nga congratulations sa kadya nga gabii. So, sa maaptik nga barangay kapitan, Kap Bunoy, kag sa anang mga kagawad, sa anang secretary treasurer, kag sa tanan-tanan, of course, sa atun bisita nga nag-abot gid rudya, akun amigo, SP Doc Brent Tabionosa, palakpakan natun. Kag sa kaimaw ko sa konseho, SB Mahal Policar, the Liga President, Kap Fritz Policar, and of course, the different barangay, nga mga punong barangay nga nag-agto gid rudya nga nagtambong. Kag sa atun bilog nga pumuluyo kang Magdalena, kag sa atun Board of Judges, kag sa atun mga kandidata, kag sa atun mga ginikanan kag supporters nga nagtugro tigayon para ang Urugya Festival maging mabugtaw para sa Magdalena. So, ang Urugya Festival, tuigan ninyo nga gina-celebrate ang dya nga festival para magatugro kang manami nga paglantaw kang tanan nga mga pumuluyo kang atun barangay. Magatugro sa kadya nga gabii ka manami ang kagwapahun kag ang kaaramun kang andang talento. So, akun mahambal bilang SB District kang Magdalena, gina-congratulate ko gid ang the barangay officials kag the people of Magdalena, ang inyong mayad nga pagtugro kang inyong suporta kang inyong barangay. Dyan nagapakita simbolo kang Barangay Magdalena, buta ang inyong auditorium para sa pagbulig kang dya nga hilikuton kang kapistahan kang inyong mahal nga Birhen Magdalena. So, salamat gid sa tanan-tanan, especially sa mga sponsor nga nagbulig tigayon para dya nga selebrasyon maging pangunahon nga maging successful ang dya nga festival. So, salamat gid sa tanan-tanan, kag kami nga sa LGU nga nagapangayo gid ka pasensya ang atun mayor nga indi kaagto, nga nasa ospital pa tana. So, you pray the Mayor Rene Policar para maging mabaskug pa gid tana. And the Vice Mayor, Maxfield Policar, nagaasikaso kay indi tana kaagto man rudya. So, the people of Magdalena, thank you, thank you gid kaninyo sa sulud ka tatlo ka adlaw kang inyo selebrasyon sa kadya kag sa rum-an, misa, kag may banda pagkagabii, kag sa may luuk. Once again, duro gid nga salamat, kag mayad nga gabii kanatun tanan-tanan. Let's listen to a message from Anini-is ABC President, a very good friend of mine, Punong Barangay Fritz Godfrey Policar. nga naghalin pa sa Barangay Talisayan. Carl, gingulpi mo ako. Wara ako prepare. So, una sa tanan, no, sa Barangay Council, headed by Punong Barangay Bruno Imar, at sa pumuluyo kang Barangay Magdalena, sa atun nga bisita, didya man ang atun nga pinalangga nga SP, Doc Tobianosa, good evening. Sa akun nga mga kaimaw sa Liga ng mga Barangay, we have Punong Barangay John Anthony Policar of Barangay Milagrosa, Punong Barangay Francis Asibal of Barangay Nato, Punong Barangay Sican, Teresita Sican of Poblacion, Punong Barangay Perlita Panelo of Barangay Salvacion, and Punong Barangay Ninita Oriel of Barangay Elizabeth. No, sa liwat, sa panel of judges natun, good evening, lalo-lalo na sa tanan nga pumuluyo kang Barangay Magdalena, good evening. Sa kadya pa lang, gina-congratulate ko run kamo sa paghiwat nyo liwat kang Lin-ay kang Urog Yao 2026. So, didya, makita natun ang managsari-sari natun nga mga kandidata, indi lang sa banwa kang Anini-y, kundi sa bilog nga banwa kang probinsya kang Antique, may taga-Hamtic, I know, may taga-Tobias Fornier. So, before malipatan ko, didya man ang akun nga kaimaw sa SB, bilang SB man, ang atun nga SKMF President kang Municipality of Anini-y, Miss Kia Fial, good evening. Kag ang kaimaw na nga SK Chairman kang Elizabeth A. Sa liwat, no, congratulations, God bless, kag mabuhay Kruhay Urog Yao Festival, Kruhay Barangay Magdalena. Duro-duro gid nga salamat. Thank you very much, ABC President, Punong Barangay Fritz Godfrey Policar. Once again, let's give him a warm round of applause. Kap, thank you very much for joining us this evening. It's very interesting to see that under your responsible support and proactive leadership, the Liga Anini-y has continued to conquer greater heights. Duro-duro gid nga salamat. Ladies and gentlemen, the moment they offered me this opportunity, I had to say yes without second thoughts because this is my first pageant here in the municipality of Anini-y. Handumun ko gid dya, Barangay Magdalena. Alright, at this point in time, we will listen to another message coming from one of the SB members of the South District of Antique. Join me in welcoming SB Zoilo Bernardo Tobianosa. Mayad nga gabii kanatun nga tanan, ilabi run gid sa atun punong barangay, Honorable Bruno Eymar, kag sa anang mga kaimaw nga kagawad. Mayad man nga gabii sa atun Liga President, the Honorable Policar Fritz. The first time I met him, kang kampanyahanay pa, nag-courtesy call ako sa ABC, no, nga meeting, Liga meeting. And of course, sa mga kaimaw na nga mga barangay officials sa different barangay, mga barangay kapitan, mga punong barangay, mayad nga gabii kaninyo. And mentioned earlier, ang atun nga SK President, Kia. So, mayad man nga gabii sa tanan-tanan nga mga halangdon nga pumuluyo kang dyang maduagun nga barangay, Barangay Magdalena. Sa mga bisita, of course, indi man natun makalipatan ang nagapatuman kang kalinungan sa atun nga barangay, nga atun nga barangay tanod, mga appointed barangay officials, kag amo man sa atun nga mga youth sector, sa atun mga senior citizen, kag of course, ang miyembro kang atun Board of Judges. No? And my greetings to our Lin-ay kang Antique. kag ang members kang Board of Judges kadyang atun nga Lin-ay kang Urugyaw. And sa wara pa man, gina-congratulate ko run ang atun nga mga Lin-ay. Sa first pa lang nga impression, no, kanami gid kananda, mga gwapa kag bright. Hopefully, the best will be chosen, of course. And sa una-una pa gid, akun gid ginapaabot ang akun pagpanginbulahan sa Barangay Magdalena, kag sa anang mga lideres kon sa diin anda ginapahiwat dyang Lin-ay kang Urugyaw. Not all barangays may amo dya nga activity and ginadugukan, no, kang mga pumuluyo. Bukun lang rugya sa atun nga barangay, kundi sa mga nakaingud nga barangay, kag sa mga nakaingud nga mga kabanwahanan. Gani, congratulations gid, kag kabay pa nga magdugang pa gid ang matinuagun nga mga aktibidades. I think tomorrow will be the fiesta kang atun patron saint nga Santa Magdalena. Of course, ang si Santa Magdalena is the patron saint of mga kwan bala, mga madre, mga religious, no, mga contemplatives. Ang anda nga mga obra, amo ang mga magpangamuyo lang, no? Amo ra ang andang patron saint. So, sa atun kadya nga paghiwat kang atun kapistahan, kabay pa nga mag-reflect man kita kang atun mga role as members of this community. Ma-reflect man kita kang atun ma-contribute sa anuman nga pamaagi sa pag-ugwat kang atun nga mga barangay. Our barangay puno, ang punong barangay have mentioned that in the offing is the construction of toilet, public toilet, for the use of those who will enter this auditorium, this covered court. And nabutang run ra, Kap, sa budget kadya nga tuig, and hopefully we can fast track that, what with the resolutions that you have passed, which I will readily endorse. No, kag kabay pa nga matapos natun ra dayon. I will try my best to follow that up. Kag kabay pa nga madugang pa gid, ang marato pa gid nga atun nga mga avenues nga makapag-outreach rugya sa barangay. I have done already surgical outreach sa dya nga barangay, which has been very successful, kag nanamian gid atun mga kabataan, no? And ginapaabot ko man ang greetings, of course, kang the whole Sangguniang Panlalawigan and ang iban natun nga kaimaw nga mga miyembro kang Sangguniang Panlalawigan. So, to one and all, congratulations. Mayad nga gabii kag duro gid nga salamat kanatun nga tanan. Once again, thank you very much, SP Zoilo Bernardo Tubianosa. SP, sa liwan, mayad-ayad gid nga gabii. Thank you. We know, or you are such a trailblazer and a true advocate for Antiqueños to achieve their dreams. Abi tugroan natun si SP kang duro gid nga pagpamalakpak. Salamat gid.